Бүген без һеҙҙең менән дәрестәрҙе дауам итеп, ғәрәп телендәге дөрөҫ булмаған ҡылымдарҙы ҡарайбыҙ. Иҫегеҙҙә булһа, беҙ һеҙҙең менән ҡылымдарҙы дөйөм ике төп өлөшкә бүлеп ҡараныҡ. Береһе уларҙың, яғни дөрөҫ булған ҡылымдар, ғәҙәти, шаблон, ғәҙәти үлсәм менән үҙгәргән. Икенселәре, уларҙа булһа, беҙҙең дөрөҫ булмаған ҡылымдар. Яғни, был терминды дөрөҫөрәк итеп, ҡалыпҡа ярашлы үҙгәрмәгән ҡылымдар тип атарға була. Уларҙың үҙенсәлеге шунан ғибәрәт, башҡа ғәҙәти ҡылымдар үлсәмдәргә ярашлы үҙгәрһә, был ҡылымдар иһә саҡ ҡына башҡа төрлө үҙгәрә. Тимәк, зат һәм заман менән үҙгәрә. Шуға күрә лә уларҙы рус телендә, йә булмаһа башҡа телдәрҙә дөрөҫ булмаған ҡылымдар тип атайҙар. Әммә ғәрәп телендә дөрөҫ булмаған ҡылымдар, улар ниндәй ҡылымдар? Уның турала беҙ менән һөйләшеп киткәннек. Беҙ әйттек, һәр бер ҡылым ғәрәп телендә ул 3 тамыр хәрефтән тора. Әгәр дә беҙ ошо 3 тамыр хәрефтең бөтәһендә лә тартынҡы хәреф килһә, беренсе хәрефе лә, икенсе хәрефе лә, өсөнсө хәрефе лә, мәҫәлән, кәтәбә тигән ҡылым икән, өсөһөндә беҙ тартынҡы хәреф икәнен күрәбеҙ. Кәф беҙҙең тартынҡы, тә тартынҡы, бә тартынҡы. Тимәк, был беҙҙең дөрөҫ ҡылым һәм беҙ һеҙҙең менән үткән ҡалыптарға ярашлы уны зат һәм заманда үҙгәртергә була. Тимәк, мин яҙҙым, һин яҙҙың, мин яҙамын, һин яҙамын тигән формаларҙа. Әммә инде әгәр дә ошо хәрефтәрҙең, тамыр хәрефтәрҙең берәүһе генә һуҙынҡы хәреф булһа, әлиф, вау, йә, был осраҡта был ҡылымдар рус телендә, йә булмаһа башҡа ҡайһы бер телдәрҙә әйтмешләй дөрөҫ булмаған ҡылымдар иҫәбенә инә һәм ҡалыпҡа ярашлы үҙгәрмәй. Уларҙың үҙгәреше башҡасараҡ. Әйҙәгеҙ уларҙы ҡарап китәйек. Миҫал өсөн алайыҡ беҙ ошондай форма ҡылымды. Беренсе хәрефе уның тартынҡы, әммә икенсе хәрефе уның һуҙынҡы. Һәм өсөнсөһө тартынҡы. Тимәк, беҙ беләбеҙ, менә бер генә һуҙынҡы хәреф булһа ла, ул беҙҙең шул дөрөҫ булмаған ҡылымдарға инә. Мәҫәлән, миҫал өсөн, әйҙәгеҙ беҙҙең менән кәнә тигән ҡылымды яҙайыҡ. Кәнә тигән ҡылым ул беҙҙең ғәрәп теленән булырға тигән тәржемәгә эйә, һәм уның башҡа күп төрлө мәғәнәләре бар. Ул төрлө функциялар башҡарып йөрөй ғәрәп телендә. Шуға күрә лә бик актив ҡулланылған ҡылымдарҙың береһе булып тора. Кәнә ҡылымына килгән ваҡытта беҙ бында үҙенсәлек булып күрәбеҙ. Урта булған хәрефтең, урта тамыр хәрефтең тәртип буйынса икенсеһе булған хәрефтең тартынҡы түгел, һуҙынҡы булыуы. Менә әлиф хәрефе. Беҙ белеүебеҙсә ғәрәп телендә һуҙынҡы хәрефтәр, улар әлиф, вау һәм йә. Һәм менә тап беҙ әлифте был осраҡта күрәбеҙ. Шуға күрә лә ошо кәнә тибындағы ҡылым, ул беҙҙең дөрөҫ булмаған ҡылымдарға инә. Рус телендә неправильный глаголы тигән термин аҫтында уларҙы дәреслеккә индергәндәр. Әйҙәгеҙ беҙ һөйләшеп китәйек. Ни өсөн был ҡылымдарҙы менә ошондай айырым ҡарайҙар һәм ни өсөн улар ҡалыпҡа ярашлы үҙгәрмәйҙәр. Әгәр ҙә ҡалыпҡа ярашлы үҙгәрмәйҙәр икән, ул осраҡта беҙ нисек итеп был ҡылымдарҙың үҙгәрешен белергә тейешбеҙ. Тимәк, хәҙер инде беҙ ниндәйҙер ошо кәнә тигән ҡылым нигеҙендә, мәҫәлән, дөрөҫ булмаған, уны үткән заманда, хәҙерге заманда үҙгәртәбеҙ һәм дөрөҫ булмауының сәбәбе, дөрөҫөрәге ошо үҙгәреүҙәге ҡайһы бер моменттарҙы асыҡлап китергә тырышабыҙ. Менә кәнә тигән ҡылымда беҙ күреүебеҙсә, әйттек бит, һуҙынҡы хәреф бар. Хәҙер уны беҙ зат һәм заман менән үҙгәрткән ваҡытта иң беренсе ғәҙәттәгесә уның төрөн, йә булмаһа пародаһын билдәләйбеҙ. Уның өсөн беҙ, иҫегеҙҙә булһа, хәрефте һанайбыҙ. Нисә хәреф? Берәү, икәү, өсәү. Әгәр дә 3 тамыр хәреф икән, тимәк, был беҙҙең беренсе парода. Пародаларҙы беҙ рим цифралары менән ҡуйырға ғәҙәтләнгәнбеҙ һәм шуға күрә лә ошондай формала беҙ аны бирәбеҙ. Хәҙер беренсе парода булғанға күрә, тимәк, беҙ беренсе пародала булған ниндәй ҡылымды беҙ беләбеҙ, шул ҡылымды алып, шуның нигеҙендә үҙгәртеп ҡарайбыҙ. Мәҫәлән, беҙ һеҙҙең менән зәһәбә тигән ҡылымды нигеҙҙә алған инек һәм әйтергә кәрәк, мәҫәлән, кәнә ул булырға, тимәк, үткән заманда әйтеп ҡарайыҡ, мин булдым тип. Һәм уның өсөн беҙ башта менә зәһәб ту тип яҙып торабыҙ. Зәһәб ту. Бында беҙҙең зәһәбә тигән ҡылым дөрөҫ ҡылым, сөнки буның бөтә 3 тамыр хәрефе лә күреүебеҙсә тартынҡы. Зә, һә һәм бә хәрефтәре. Зәл, һә һәм бә хәрефтәре. Улар тартынҡы булғанға күрә лә был ҡылым дөрөҫ. Шуға күрә лә нигеҙҙә беҙ дөрөҫ булған ҡылымды алабыҙ. Хәҙер инде ошо дөрөҫ булған ҡылым нигеҙендә дөрөҫ булмаған, йә булмаһа ҡалыпҡа ярашлы
үзгәрмәгән кылымды үзгәртеп карайбыз. Димәк, оның өчен нимә эшләйбез? Без үрдә торган ошо 3 хәрефте, каф, алиф, нунды ошо 3 хәреф менән алыштырырга тиеш булабыз. Димәк, бұл 3 хәрефте алыштырып, ошоның нигезендә үзгәртеп карайбыз. Димәк, менә бында без күрәбез, беренче хәреф ул каф, беренче хәреф каф. Шуңа күрә лә кафты монда төшерәбез. Икенче хәреф алиф, алифты монда куябыз, һәм өченче хәреф ул безнең нун хәрефе. Әгәр дә моны тоташтырып язган очракта ул ушулай була. Менә безнең килеп чыкты инде шунда индәдер канту дигән форма. Әгәр дә без менә ошо теманы үтмәй, оның дөрес булмаган кылымдар, я булмаһа берәй хәрефе, тамыр хәрефе һуҙынҡы булган кылымдар башҡаса үҙгәргән, әгәр дә без белмәһәк махсус рәүештә, без был кылымды үткән заманда дөрес үҙгәртмәҫ инек һәм безне аңламаҫтар ине. Мындай форманы, сөнки мындай форма ғәрәп телендә юҡ, мындай һүҙ ғәрәп телендә юҡ. Шуға күрә лә хәҙер без әйҙәгеҙ ҡарап китәйек. Ниндәй үҙенсәлекле бар? Бына әйтеп китергә кәрәк, ғәрәп телендәге ошо бөтә булган кылымдарҙың, дөрөҫ булмаған кылымдарҙың ҡалыпҡа ярашлы булмай үҙгәреүенең сәбәбе ул сукундар менән бәйле. Без беләбеҙ, сукундар ғәрәп телендә тартынҡы өндө белдерә дип ғәҙәтләшкәнбеҙ. Әммә тағы ла сукундарҙың бер үҙенсәлеге бар. Уларҙың бер төрө бар. Ул да булһа йәшерен сукундар. Нимә һуң йәшерен сукун? Йәшерен сукундар улар беҙҙең һуҙынҡы хәрефтәрҙең алиф, вау хәрефтәренең алиф, вау, я булмаһа алиф мaqsura хәрефтәренең өҫтөндә йәшерен сукун тора. Әлбиттә, беҙ уларҙы яҙған ваҡытта ҡуймайбыҙ. Әммә бына ошолай үҙгәрткән ваҡытта ошо сукундарҙы беҙгә ҡуйырға кәрәк. Тимәк, беҙҙең ҡағиҙәләребеҙҙең береһе ошо һуҙынҡы хәрефтәрҙең өҫтөндә алиф, вау, я, алиф мaqsura тип, алифтың бер төрө инде, әммә шулай да айырым яҙып күрһәтәйек. Ошо хәрефтәрҙең өҫтөндә йәшерен сукун тора. Өҫтөндә йәшерен сукун тора. Һәм ошо үҙгәрткән ваҡытта зат һәм заман менән тип әйтәбеҙ, беҙ ул сукунды яҙырға тейеш булабыҙ. Менә беҙ хәҙер ул сукунды яҙҙык. Тимәк, менә беҙҙең килеп сыҡты к, уның өҫтөндә фәтхә булды. Шаблон буйынса, тәүге үлсәм буйынса, артабан алиф, алифтың өҫтөнә беҙ сукун ҡуйҙык, сөнки әле генә был турала әйтеп үтелде. Артабан нун хәрефе, ул тамыр хәреф, һәм уның өҫтөндә шулай уҡ сукун. Был сукун беҙҙең шулай уҡ үлсәм нигеҙендә ҡуйылды. Беҙ беләбеҙ, үткән заманда беҙҙең беренсе затта әйткән ваҡытта, мин нимәлер эшләнем тигән ваҡытта, уның алдынан һәр ваҡыт сукун килә. Зәһәпту, кәтәпту, джәләсту, харажту, дәхәлту. Менә ошонда бөтәһендә лә һуңғы тәнең алдынан, туның алдынан дөрөҫөрәге сукун килә. Һәм артабан, әйҙәгеҙ дауам итәйек. Тимәк, беҙҙең беренсе ҡағиҙә ул булды алиф, вау, я һәм алиф мaqsura кеүек ғөмүмән һуҙынҡы хәрефтәрҙең өҫтөндә йәшерен сукун бар. Икенсе төп ҡағиҙә ул да булһа, ғәрәп телендә ике сукун бергә осрашмай. Ғәрәп телендә ике сукун бергә осрашырға тейеш түгел. Әгәр дә ниндәйҙер сәбәптәр менән осраша, улар беҙҙең саҡ ҡына үҙгәреп китә. Ундай әйберҙәр беҙҙең тәжүид ҡағиҙәһендә лә, телмәрҙә һөйләгәндә лә ул ғөмүмән ҡулланыла. Хәйер, ғәрәп телендә генә түгел, һәр бер телдә, тип әйтәйек, шул иҫәптән башҡорт телендә лә бындай ҡағиҙәләр бар. Әммә бындай ҡағиҙәләрҙе рус теле нигеҙендә, башҡорт телендә протеза, пентеза дигән редукция һәм башҡа төрлө терминдар менән атағандар. Әммә нигеҙҙә, улар ошо бөтәһенең дә ғәрәп телендә булһын, башҡорт телендә булһын, ошондай сукундарҙың, тип әйтәйек, я булмаһа тартынҡы өндәрҙең бергә осрашмауының нигеҙендә ижек булдырыу системаһы ята. Яғни башҡорт телендә һәм шул иҫәптән ғәрәп телендә лә фонетик яҡтан ысынлап та оҡшашлыҡтар күп кенә. Беҙҙең күҙәтеүҙәребеҙ буйынса ғөмүмән фонетикалағы өндәр, ғәрәп телендәге өндәр һәм башҡорт телендәге өндәрҙең 93% беҙҙең тура килә. Һәм әйтеп китеүебеҙсә, һәм был өндәрҙең генә тура килеүе түгел, ә ижек булдырыу мәсьәләһендә лә оҡшаш яҡтар бар. Шуларҙың береһендә менә инде беҙҙең ике сукундың осрашмауы, ғәрәпсә әйткәндә. Ошо ҡайбер күҙәтелә башҡорт телендә. Һәм шул сәбәпле башҡорт телендә беҙ күрәбеҙ ана шул ҡағиҙәләрҙе алғандар һәм улар ысынлап та башҡорт телендә бар был ҡағиҙәләр. Артабан, тимәк, менә беҙ дауам итеп, нимә тип әйтәһебеҙ килә? Икенсе беҙҙең ҡағиҙәбеҙ ике сукун ғәрәп телендә бергә осрашырға тейеш түгел тинек. Һәм улар осраша, уларҙың береһен беҙ
хәрәкәгә алыштырырга тиешбез, я булмаһа уны юырга тиешбез. Һәм менә был осракта без нимә күрәбез? Без күрәбез ике сукундың осрашуын. Димәк, алифтың өстендәге яшерен сукун һәм нигез үлсәмдә булган безнең шулай ук сукун, икеһе осрашты. Хәзер уларның без береһен, димәк, юырга тиешбез. Һәм был осракта, әгәр дә инде ошо ике сукундың береһе ошондай һуҙынҡы хәрефтең өҫтөндәге йәшерен сукун булһа, ул осракта ошо сукун менән ҡуша хәреф тулыһынса бергә юҡҡа сыға. Димәк, хәҙер беҙ һеҙҙең менән алиф хәрефен үҙенең сукуны менән ғөмүмән алып ташлайбыҙ. Сәбәбе ике сукун осрашты. Беренсе сукунды алабыҙ, әммә был сукундың үҙенсәлеге был үҙенең хәрефе менән юҡҡа сыға. Шулай итеп, беҙҙең менән был осракта ҡалды кәнту тигән форма ғына, кәнту. Әммә мында тағы ла бер шундай иҫкәрмә бар. Менә беҙ беләбеҙ, беренсе төр ҡылымдың, беренсе парода ҡылымдың йәйәсендә һәр ваҡыт хәрефтәре бар. Урта, хәҙерге заманда үҙгәргән ваҡытта урта тамыр хәрефтең хәрәкәһен белдереүсе тип беҙҙән әйткәннек. Менә был осраҡта кәнәнеке ул у, я булмаһа дамма. Менә тап ошо дөрөҫ булмаған ҡылымдарҙы, ошондай типтағы кәнә тибындағы ҡылымдарҙы үткән заманда үҙгәрткән ваҡытта ла ошо хәрәкәнең тәьҫире була. Тәьҫире була. Ни өсөн? Әгәр ҙә инде, мәҫәлән, йәйәсендә у, я булмаһа о килһә, был осраҡта беренсе тамыр хәреф дамма менән ҡуйыла. Менә бында беҙ уны күрәбеҙ, шуға күрә лә, бында уны күрәбеҙ, шуға күрә лә, был осраҡта беҙ дамманы ҡуйҙык. Һәм беҙҙең килеп сыҡты кунту тигән форма. Менә кунту тигән форма ул беҙҙең дөрөҫ форма, ғәрәп телендә тап ошо форма ҡулланыла. Кунту. Кунту тимәк, мин булдым. Кунту. Тимәк, күреүебеҙсә, менә дөрөҫ булмаған ҡылымдың нигеҙендә ике сукундың осрашыуы ята. Ошо ике сукундың осрашыуы сәбәпле беҙҙең кәнту тигән ҡылымыбыҙ, кәнту тигән башта килеп сыҡҡайны, аҙаҡтан кәнту тигән булғайны, нигеҙҙә һөҙөмтәлә тип әйтәйек, беҙҙең кунту тигән форма килеп сыҡты. Һәм менә әйтеүебеҙсә, дөрөҫ булмаған ҡылымдарҙың үҙенсәлеге шунан ғибрәт. Димәк, дөрөҫ булмаған ҡылымдарҙы тикшергән ваҡытта беҙгә менә ошо сукундарҙың осрашыуын эҙләргә генә ҡала. Әгәр дә беҙ сукундарҙың осрашыуын табып, уларҙың беренсеһен юярға өйрәнһәк, был осраҡта беҙгә был ҡылымдарҙы телдән дә үҙгәртеүе ауырлыҡ тыуҙырмай. Әлегә ҡыҙғанысҡа күрә, күп осраҡта был ҡылымдарҙы өйрәткән ваҡытта махсус таблицалар бирелә. Я булмаһа, мәҫәлән, кәнә тигән ҡылымдың үткән заманда үҙгәрешен нисек белергә? Бының өсөн Яковенко исемле автор тарафынан яҙылған 800-дән ашыу биттән торған китапты асып, унан ошо ҡылымды табырға кәрәк беҙгә. Ул, әлбиттә, 800 бит араһынан тап ошо кәнәне табыу байтаҡ ваҡытты талап итә. Был беренсе юл. Икенсе юл ҡайһы бер дәреслектәрҙә. Шул иҫәптән беҙ һеҙҙең менән телгә алған ғәрәп телендә нисек һөйләшергә исемле дәреслектең аҙағында уның авторы Ишмурат Хәйбуллин махсус таблицалар биргән, дөрөҫ булмаған ҡылымдарҙы үҙгәртеп. Әлбиттә, беҙ һеҙҙең менән әйтеп үткән телгә алған актив һүҙлектәге, шулай автор тарафынан бирелгән актив һүҙлектә осраған унда дөрөҫ булмаған ҡылымдар ингән. Әммә беҙ белеүебеҙсә, бындай ҡылымдарҙы эҙләүе бындай юл менән ауырға тура килә. Һәм өсөнсө юл, әгәр ҙә инде был ҡылымдың үткән заманда ниндәйҙер үҙгәрешен белергә теләһәк, ул осраҡта беҙ ғәрәп телен яҡшы белгән берәй кешегә мөрәжәғәт итергә мәжбүрбеҙ. Әммә күреүебеҙсә, беҙҙең ошо 3 юлда тип әйтәйек, дөрөҫөрәге 2 юлда. Беренсеһе китаптан асып ҡарауыны, икенсеһе ул да булһа ғәрәп телендә белгән кешенән әҙер форманы һорау. Ул бер яҡтан еңел эш, әммә икенсе яҡтан ул ауырлаша. Ни менән? Ни сәбәпенән? Сөнки һәр ваҡыт беҙҙең китабыбыҙҙа китаптың булмауы һәм яныбыҙҙа ғәрәп телен белгән кешенең булмауы. Һәм шуға күрә лә был осраҡта беҙҙең фекеребеҙҙә тап мына ошондай, уның теоретик теорияһын аңлап, ни өсөн уның менә ошондай формула үҙгәргәнен беҙ аңлаһаҡ, киләсәктә беҙ бөтә булған дөрөҫ булмаған ҡылымдарҙы ошолай еңел генә үҙгәртә алабыҙ. Уның өсөн беҙгә менә ошо ҡәләм менән ҡағыҙҙан тыш башҡа бер әйберҙә кәрәк түгел. Һәм, әлбиттә, шулай уҡ иҫебеҙҙә бер 10 ҡағиҙәне ҡалдырһаҡ. Шул ҡағиҙәләрҙең беренсеһен беҙ һеҙҙең менән әйтеп үттек. Тимәк, ғәрәп телендә бер ҡасан да ике сукун осрашмай, бергә йәнәшә яҙылмай. Икенсе ҡағиҙәбеҙ әлиф, вау, я кеүек һуҙынҡы хәрефтәрҙең өҫтөндә йәшерен сукун тора. Менә ошо ике ҡағиҙәне белеү беҙгә әлеге ваҡытта ошо кәнә тигән ҡылымды үткән заманда үҙгәрткәндә ярҙам итте дип әйтергә була. Тимәк, шулай итеп,
без бұл кәнә дигән кылымды ошонда токтап торабыз да һәм без әйдәгез ошо кылым нигезендә кәнә нигезендә без карап китәйек икенче берәй кылымның икенче берәй форманың үзгәрешен. Әгәр дә безгә мәсәлән мин булдым дип әйтергә кирәк булһа, без әле менә кунту дигән форманы эшләп каранык. Бит безгә һәр вакыт мин бардым дип әйтергә түгел, мәсәлән ул барды, без бардык, улар барды дип әйтергә кирәк була. Әгәр дә без улар барды дип әйтергә теләһәк, бұл осракта біз кулланабыз ошо ук нигездә шаблонды алабыз да зәһәбә дигәнде һәм уның урынына тамыр хәрефләргә куябыз кәнәне. Менә мин һеҙгә тәҡдим итәм ошо зәһәбә дигән кылымды алып, хәрефләрҙе яҙмайса, хәрәкәләрен генә ҡуйырға. Мәҫәлән, әйҙәгеҙ әйтеп ҡарайыҡ, улар, ир, егеттәр, йә булмаһа дөйөм халыҡ булдылар дип әйтергә теләйбеҙ. Кәнә формаһынан шуны барлыҡҡа килтерергә кәрәк. Башта алабыз зәһәбә дигән форманы. Мин хәрефләрҙе яҙмайым, тик хәрәкәләрен генә яҙам. Сөнки хәрефләрҙе беҙгә барыбер алыштырырға кәрәк. Шуға күрә лә зә-һә-бу вауҙы яҙам. Сөнки вау беҙҙең шулай уҡ таблицаларда ҡыҙыл менән бирелгән, ул беҙҙең өҫтәлмә хәреф. Таблицаларда беҙҙең ҡыҙыл менән күрһәтелгән, тимәк ул өҫтәлмә хәреф, ул бөтәһендә лә була. Бөтә булған ҡылымдарҙа ла өҫтәлә, ул тамыр хәреф түгел. Шуға күрә лә менә беҙ ҡыҙыл менән әгәр ҙә бирәбеҙ икән уларҙы, улар беҙҙең һәр ваҡыт урынында тора. Хәҙер инде беҙ уның урынына, ошо өс хәрефтең урынына ҡуйып ҡарайбыҙ кәнә дигән ҡылымды. Кәф, әлиф һәм нун. Яҙҙык. Артабан иҫебеҙгә төшөрәбеҙ беҙҙең тәүге ҡағиҙәләребеҙҙең береһе әлиф, вау, йә хәрефтәренең өҫтөндә йәшерен сукун. Шуны беҙгә яҙырға кәрәк. Яҙҙык. Артабан ҡарайбыҙ. Хәҙер икенсе ҡағиҙәбеҙ сукундар беҙҙең осрашам икән. Әгәр осраша, беҙ аны үҙгәртергә тейеш булабыҙ, осрашмаһа шул көйө ҡала. Һәм менә был осраҡта ҡарайбыҙ, бында беҙҙең бер ниндәй ҙә сукун осрашмай. Менә бында сукун, менә уның алдынан фәтха килгән, сукун, сукундан һуң дамма килгән. Тимәк, был осраҡта беҙ ҡылымды ошо көйөнсә ҡалдырабыҙ. Һәм әйтеүебеҙсә, менә бында беҙҙең ғәҙәттәге үлсәм нигеҙе буйынса барлыҡҡа килде форма. Тимәк, был осраҡта шул уҡ ҡылым, дөрөҫ булмаған ҡылым, улар тип әйткән ваҡытта ғәҙәти үҙгәрҙе. Кәну. Менә шуға күрә лә, тимәк, ҡайбер саҡта кунту, ҡайбер саҡта кәну үҙенең нигеҙен һаҡлап ала. Быны нисек белергә? Әйтеүебеҙсә, менә шул сукундарҙың осрашамы, юҡмы икәнен генә тикшереп ҡарарға кәрәк була. Артабан дауам итәйек. Артабан, тимәк, беҙ ошо уҡ ҡылымды, кәнә тигән ҡылымды, әйҙәгеҙ хәҙерге заманда үҙгәрешен ҡарайыҡ. Тимәк, дөрөҫ булмаған ҡылымдар хәҙерге заманда нисек итеп үҙгәрә икән? Бының өсөн хәҙерге заманда у хәрефен беҙ күрәбеҙ, тамыр хәрефтең хәрәкәһен, һәм әйтеүебеҙсә, беҙ уның ғәҙәттә иң беренсе ҡылымды үҙгәртер алдынан, ниндәй генә булһа ҡылымды үҙгәртер алдынан уның төрөн билдәләргә кәрәк, пародаһын. Беҙ һеҙҙең менән уны билдәләп өлгөрҙөк, беҙ әйттек беренсе парода. Тимәк, ошо беренсе пародала булған һәм әлбиттә ошо у менән булған берәй ҡылымды иҫкә төшөрәйек. Уның өсөн беренсе пародалағы мин һеҙгә өс ҡылымды тәҡдим итәм. Береһе А менән, береһе менә ошондай у менән урта хәрефтең хәрәкәһе, береһе и менән. А менән булғанға зәһәбә дигән ҡылым, хәҙерге заманда йәҙһәбу, иғтибар итегеҙ, ә менән йәҙһәбу. Икенсе, у менән булған өсөн, ошондай типтә ҡылымдар өсөн кәтәбә ҡылымын алырға була. Кәтәбә йәктубу, йәктубу, дамма менән, у менән. Һәм өсөнсө, и менән, кәсер менән булған ҡылымдар өсөн беҙ джәләсә ҡылымын алабыҙ. Йәжлису, йәжлису. Шулай уҡ мында кәсерә менән. Тимәк, ошо өс ҡылым һеҙҙең һәр ваҡыт хәтерегеҙҙә булһын, ул беҙҙең беренсе пароданы үҙгәрткән ваҡытта ул нигеҙ булып тора. Менә был осраҡта беҙҙең у булғас, беҙ кәтәбә тигән ҡылымды алып, ошо кәтәбә нигеҙендә дөрөҫ булмаған ҡылымды үҙгәртеп ҡарайбыҙ. Әйҙәгеҙ, уның өсөн беҙ кәтәбә тигән ҡылымды, мәҫәлән, хәҙерге заманда ул яҙҙы тип башта үҙгәртеп ҡарайыҡ. Кәтәбә. Менә мин тамыр хәрефтәрҙе яҙҙым. Артабан иҫкә төшөрөп китәйек, кәтәбә тигән ҡылым беҙҙең нисек үҙгәрә. Хәҙерге заманда беҙ беләбеҙ, уның башына берәй хәреф өҫтәлә. Әлиф, һәмзә менән йә булмаһа йә, тә, йә булмаһа нә. Был осраҡта, мәҫәлән, ул булһын өсөн, митал өсөн генә беҙ йәне алабыҙ. Артабан беренсе хәреф, һәр ваҡыт тамыр хәреф сукун менән, урталағы хәрәкәгә килгәндә, менә ул урталағы хәрәкә бында тора. Тимәк, ошонан беҙ аны төшөрәбеҙ, дамма. Һәм һуңғыһы, әгәр ҙә ялғау булмаһа бында, был осраҡта у. Ялғау бында юҡ. Сөнки ялғау беҙҙең
икелек булганда, күплек булганда һәм шулай ук һин хатын-кыз дигән вакытта гына кулланыла. Калган кылымдарда ялгау юк. Димәк, менә безнең яктубы дигән шаблон барлыкка килде. Хәзер без ошындагы кара менән язылган тамыр хәрефләрне алып ташлайбыз да урынына ошо 3 кәнә дигән каф, алиф һәм нун хәрефләрен куябыз. Әйдәгез, димәк, өстәйек. Беренче хәреф каф, икенче хәреф алиф һәм өченче хәреф нун. Өченче хәреф нун. Яздык. Артабан хәзер без һезнең белән искә төшерәбез. Тәүге кагыйдәләребезнең береһе, әгәр дә инде безнең ундай алиф хәрефе бар икән, бұл осырақта оның үстенә яшерен сукунды куябыз. Менә ул сукун. Беренче кагыйдә. Икенче кагыйдә, ике сукун осрашмай микән, шуны тикшерергә кирәк. Димәк, карайбыз, сукунды алабыз һәм унан һоң уның алдынан, уның артынан берәй сукун тормай микән. Менә бұл осырақта сынапта без күрәбез. Менә был сукунды алһак, унан һоң сукун килгән, буныһын алһак, уның алдынан килгән. Ике сукун осраша. Әгәр дә ике сукун осраша икән, яшерен сукун үзенең хәрефе менән юкка сыга дип әйттек. Димәк, менә безнең менә ошо алиф хәрефе, ошо үзенең сукуны менән ул юкка сыга. Без аны алып ташланык. Менә безнең тәүге ике кагыйдә буенча эшләйбез. Артабан, мөхтәрәм укучылар, ошонда тагы да безнең бер кагыйдә килеп өстәлә. Уны үзегезгә шулай теркәп алырга кирәк булыр. Ул да булһа, әгәр дә безнең хәзерге заманда урталагы тамыр хәреф, бұл осракта алиф ине, күрәбезсә менә ул урталагы тамыр хәреф ниндәйдер сәбәптәр менән югала икән. Бұл осракта ике сукун осрашып югалды. Хәреф үзе юкка сыкты. Урталагы хәрәкә, у, дамма, иясендә күрһәтелгән, ул югалырга тиеш түгел. Хәрефе югалды, әмма хәрәкә югалырга тиеш түгел. Шул сәбәпле ошында торырга тиеш булган хәрәкә үзеннән алдына күсә. Алда торган хәрефкә. Менә бында без күрәбез кәне, каф хәрефен. Һәм ошо каф хәрефенә без ошо дамманы куябыз әлеге вакытта. Димәк, дамма килеп тора менә бында. Һәм игътибар итегез, якуну дигән форма килеп сыкты. Әйткән вакытта был инде гомумән алып әйткәндә нигездә дөрес. Әмма тагы да бында бер өстәлмә кагыйдә бар. Ул кагыйдә ошо хәрәкәгә яңгырайышлы һуҙынҡы хәреф ошонда өстәлә. Һәм килеп сыга якуну. Хәҙер инде без аны дөрөҫөрәк формала яҙайыҡ. Менә инде һөҙөмтәлә нимә килеп сыҡты һуң? Беҙҙең килеп сыҡты якуну дигән форма. Якуну. Димәк, ул ҡайҙалыр була. Якуну ул була. Һәм ошо нигеҙҙә беҙ әкуну, мәҫәлән, мин булам, нәкуну, мин булам, һәм башҡа ошоларҙы беҙ үҙгәртә алабыҙ. Менә ошондайыраҡ беҙҙең миҫалдар тип әйтәйек. Миҫалдар. Димәк, күреүебеҙсә, менә был хәҙерге заманда беҙҙең ошо кәнә тигән ҡылымдың хәҙерге заманын барлыҡҡа килтереү өсөн бер нисә ҡағиҙә кәрәк булды. Әйҙәгеҙ, уларҙы иҫкә төшөрөп китәйек. Беренсеһе, яшерен хәрефтәрҙең өҫтөндә яшерен сукун, ғәфү үтенәбеҙ, һуҙынҡы хәрефтәрҙең өҫтөндә яшерен сукун тора. Шуны беҙгә яҙып ҡуйырға кәрәк. Икенсеһе, ике сукун осрашһа, біз ошо яшерен сукунды үҙенең хәрефе менән, һуҙынҡы хәрефе менән бергә юйып ташлайбыҙ. Өсөнсө ҡағиҙә, әгәр дә ниндәйҙер сәбәптәр менән хәҙерге заманда 3 хәреф, тамыр хәрефтең уртансыһы, яғни икенсеһе рәт буйынса юҡҡа сыҡһа, уның хәрәкәһе, ул ғәҙәттә беҙҙең менә шулай йәйәсендә күрһәтелгән, ул беҙҙең юғалырға тейеш түгел. Әгәр дә инде хәрефе үҙе юҡҡа сыҡһа, был хәрәкәһе беҙҙең алға күсә. Хәрәкәһе беҙҙең алға күсә. Һәм артабан ошо хәрәкәгә яңғырайышлы, был осраҡта дамма булғас, һуҙынҡы өҫтәлә. Даммаға яңғырайышлы һуҙынҡы ул вау, фәтхәгә яңғырайышлы һуҙынҡы ул әлиф, һәм кәсрәгә яңғырайышлы һуҙынҡы ул беҙҙең йә. Шуға күрә лә менә был осраҡта якуну тигән форма килеп сыҡты. Һәм мында да беҙ күрәбеҙ, был осраҡта нигеҙҙә ике сукундың осрашыу ята. Менә шул ике сукун осрашыу сәбәпле беҙ әйтәбеҙ инде ошондай форма килеп сыҡты. Артабан дөрөҫ булмаған ҡылымдарҙы ҡарауҙы дауам итәбеҙ. Һәм инде беҙ әйтеүебеҙсә, әгәр дә беҙҙең беренсе пародала менә ошондай форма осора икән, әлиф менән, уны үҙгәртеүҙе беҙ ҡараныҡ. Шулай уҡ беҙ беләбеҙ, ғәрәп телендә икеләтелгән ҡылымдар бар. Яғни, икеләтелгән дигәнебеҙ, унда дөйөм алғанда ике хәреф яҙыла, теге ҡарамаҡҡа
әмма нигездә онда 3 хәреф, чөнки икенче хәреф ул безнең шадда, тәшдид я булмаһа икеләтү менән. Мындай типтагы кылымдарды әлбиттә рус телендә язылган дәреслектәрдә дөрес булмаган кылымдарга индермәйләр. Әмма без һезнең белән әйтүебезчә, ошо терминды дөрес булмаган кылым дигән терминды калыпка ярашлы үзгәрмәгән кылымдар дип атап, ошо ук икеләтелгән кылымдарды ла шул юсыкта карарга тәкъдим итәбез. Әйдәгез, чөнки нигездә бында ла был кылымдардың да үзенчәлекле я булмаһа башкасарак үзгәрүендә бер сәбәп сукундардың очрашуы ята. Әйдәгез, карап китәйек ошондай формала кылымдарда. Мәсәлән, безгә таныш булган һәм ошондай икеләтелгән кылымдарның береһе ул да булһа занна дигән кылым. Занна ул безнең фикер йөртү дигән мәгънәлә. Димәк, мәсәлән, мин уйлайм, миңа шулай тоела, минең шундай фикерем һәм башкалары ла. Димәк, занна ул кешенең ниндәйдер фикер йөртүе, кешенең уйлавы турында һүз бара. Игътибар итегез, димәк, 2 хәрефтән торган кебек, әмма икенче хәреф дип әйтәйгәндә ул менә ошо икенче хәрефтең урынында тагы ла 2 хәреф, мәсәлән, нун хәрефе был осракта 2, шадданан күрәбез, шуңа күрә лә 1, 2, 3 дип санайбыз. Һәм пародаһын билдәләгән вакытта әлбиттә булар безнең беренче пародага инә. Артабан монда кылымдардың шулай ук үзгәреше сак кына үзенчәлеклерәк, әйдәгез без аны үткән заманда башта үзгәртеп караек. Уның өчен шулай ук гадәттәге беренче пародалан булган, у менән булган мисал өчен бер кылымды алабыз, ул да булһа безнең кәтәбә. Уны үткән заманда әйтеп караек. Әйдәгез безгә мин эшләнем, мин уйланым дип әйтергә кирәк икән. Ошо занна кылым менән без алабыз мин яздым дигән форманы башта. Уны язып куябыз. Кәтәп ту. Кәтәп ту. Кәтәп ту дип яздык. Артабан без күрәбез монда тамыр хәрефтәр кәф, тә һәм бә хәрефе. Димәк, бу хәрефтәрне без алыштырырга тиеш булабыз за, нун һәм нун хәрефтәре менән. Ә инде өстәлмә ту хәрефе һәм хәрәкәләр улар безнең нигездә килә, улар безнең үлсәмдең үзенчәлекләре. Шуңа уларга теймәйбез. Ә менә бу 3 хәрефтә хәзер без алыштырабыз за һәм 2 тапкыр нун хәрефенә. Димәк, әйдәгез язайык. Беренче хәреф безнең за тинек. Беренче хәреф за. Икенчеһе безнең нун һәм өченче шулай ук нун. Игътибар итегез. Әгәр дә без шадда менән булган хәрефте ошондай үлсәмдәрдә язабыз икән, уны 2 тапкыр язарга тиешбез. 2 хәреф итеп. Шуңа күрә лә менә монда без аны 2 хәреф итеп яздык. Һәм тагы бер үзенчәлек әйдәгез ошонда туктап китәйек. Нимә ул шадда? Искә төшерәйек. Шадда безнең менән уны өйрәнгән вакытта әйткәннек, ул бер үк хәреф, мәсәлән, нун хәрефе һәм уның беренчеһе сукун менән куелган. Менә шул безнең шадда. Икенчеһендә берәй хәрәкә. Ул төрле хәрәкә булуы ихтимал. Бу осракта без фатханы күрәбез. Шуңа күрә лә менә ошо шадданы без кылымды үзгәрткән вакытта таркатып язһак икәүгә, таркатып язһак, бу осракта без уны шулай ук беренчеһен без сукун менән куярга тиеш булабыз. Ни өчен? Тагы да бер әйдәгез караек. Димәк, шадда ул бер үк хәреф һәм беренче ул мутлак сукун менән. Шуңа күрә лә уны без таркатып язган вакытта без беренчеһенә сукун менән уны куярга мәҗбүрбез. Һәм уны без шулай ук күрһәтеп куябыз менән сукун. Булды. Хәзер без яздык һәм әлбиттә гадәттәгесә без һезнең менән иң беренче кагыйдәне искә төшерәбез. Безнең төп коралыбыз сукундардың очрашу-очрашмау мәсьәләһе. Шуңа карайбыз. Һәм монда карап киткән вакытта без ысынлап та күрәбез, монда безнең 2 сукун очраша. Ниндәй сукундар? Менә без күрәбез, бу шадданың сукуны һәм буныһы безнең шаблондың үлсәмдең сукуны. Шулай бит. Менә бу сукунда гына без һөйләнек, ә буныһы инде ул зәһабту, кәтәбту, менә туның алдынан килгән сукун. 2 сукун очрашты һәм бу очрак сак кына безнең башкасарак, әгәр дә быга тиклем без һезнең менән караган вакытта сукундар очраша, уларның береһе мутлак рәвештә яшерен сукун ине һәм ул һуҙынҡының өҫтөндә килә ине, шул һуҙынҡы хәрефе менән бергә юҡҡа сыға ине. Ә был осракта без күрәбез башҡасараҡ вариантты, яғни икеһе лә тартынҡы хәрефтән. Әгәр дә икеһе лә тартынҡы хәреф булһа, тимәк, был осракта без беренсе сукунды юябыз. Игътибар итегеҙ, сукундың үҙен генә юябыз, сөнки тартынҡы хәрефкә без тейә алмайбыҙ. Тимәк, менә без беренсе сукунды юябыз. Артабан икенсе ҡағиҙәгә ярашлы, үткән заман булған осракта, күп осракта, һәр ваҡытлы ерлек, без унда ҡуябыҙ фәтха.
Һәм безнең менә килеп сыга, әгәр укып караек. Зананту. Зананту. Һәм бұл форманы хәзер без һинең менән язып куябыз. Димәк, без һинең менән зананту дигән форманы килтереп сыгардык. Зананту. Зананту дигән форманы килтереп сыгардык. Димәк, үткән заманда мин уйланым дигән вакытта зананту дигән форма була. Менә айырмаһын языр өчен астына мин, мәсәлән, шул кәтәпту дигән кылымды язып куям. Кәтәпту. Кәтәпту. Бұл осракта без күрәбез, менә шул икеһенең дә инде хәзер кәрәкле, тиешле формула торуын без һеҙҙең менән күрәбеҙ. Зананту һәм кәтәпту. Артабан дауам итәбеҙ һәм ошо кылымды, занна дигән кылымды, әйҙәгеҙ без һеҙҙең менән хәҙерге заманда үҙгәртеп ҡарайыҡ. Тимәк, без әйтеүебеҙсә, ул беҙҙең беренсе пародала, йәсендә уның у хәрефе бирелгән, һәм ул икенсе, өсөнсө хәрефтәре шәддә менән бирелгән һәм бер үк хәреф тинек. Шулай уҡ без ошо беренсе пароданан булған, у менән булған кылымды алабыҙ миҫал өсөн. Кәтәбә кылымы, әйҙәгеҙ кәтәбә кылымын хәҙерге заманда яҙайыҡ. Кәтәбә тигән яҙып сыҡтыҡ тамыр хәрефен. Хәҙер инде без, мәҫәлән, ғәҙәттә без ҡабул иткәнбеҙ өсөнсө затты, шуға күрә лә ул яҙа тип башта яҙып торабыҙ, уның өсөн йәне өҫтәйбеҙ. Артабан беренсе тамыр хәреф һәр ваҡыт сукун менән, икенсе тамыр хәрефтең хәрәкәһе менә йәсендә бирелгән у, һәм өсөнсөһө ғәҙәттә ялғау булмаған осраҡта без әйтәбеҙ дамма менән. Һәм килеп сыға беҙҙең яктубу дигән форма. Хәҙер инде беҙгә ошо занна дигән кылымдың ҙа хәрефен менә ошонда, нун хәрефен мында һәм икенсе нунды бында ҡуйып яҙырға кәрәк. Һәм шул уҡ ваҡытта онотмайбыҙ, нун хәрефте шәддәне тарҡатҡан ваҡытта уларҙың беренсеһе сукун менән булғанын. Тимәк, яҙабыҙ. Беренсе хәреф ҙа, икенсе хәреф нун, өсөнсө хәреф нун. Һәм әйтеүебеҙсә, ике нунды тарҡатып яҙғас шәддәне, беҙ уның беренсеһен сукун менән ҡуйырға тейешбеҙ. Менә бында беҙҙең сукун килеп сыға. Тимәк, артабан беҙ һеҙҙең менән ҡарайбыҙ сукундарҙың осрашмау мәсьәләһенә. Һәм менә бында ысынлап беҙ күрәбеҙ, ике сукун был осраҡта шулай уҡ осраша икән. Ике сукун осраша. Һәм беҙгә нишләргә? Бының өсөн беҙ әйтәбеҙ инде, ике сукун осраша һәм улар тартынҡы хәрефтәр булһа, икеһендә лә, икеһе лә тартынҡы хәрефтең өҫтөндә булһа, беҙ уның беренсеһен юйырға тейешбеҙ. Беренсеһен беҙ һеҙҙең менән ошолай юйып сыҡтыҡ. Һәм иҫегеҙҙә булһа, менә бында ниндәй хәрәкә ҡуйырға? Үткән заманда беҙ әйттек, күпселек осраҡта дам фәтхә тинек. Был осраҡта, иҫегеҙҙәме, шулай уҡ беҙ һеҙҙең менән ҡараған тағы ла бер ҡағиҙәбеҙ бар. Хәҙерге заманда урта тамыр хәрефтең, менә был урта тамыр хәрефтең хәрефе үҙе юғалһа, уның хәрәкәһе юғалмаҫҡа тейеш тинек. Һәм менә был осраҡта ла хәрефе юғалманы, әммә уның өҫтөнә сукун килеп торҙо. Был сукунды беҙ беренсектә юя алмайбыҙ. Ни өсөн? Сөнки ул беҙҙең шәддәнең сукуны, шәддәнең беренсе хәреф һәр ваҡыт сукун менән. Менә был йәсендә торған у хәрефе мында тора алмай, сөнки моның урынын сукун биләп тора. Был урында, менә беҙ әле сукунды юйып ташланыҡ, һәм ул урын бушаны. Һәм ошо хәрәкә тап ошонда күсә. Һәм беҙҙең килеп сыға яҙунну. Яҙунну. Һәм быны инде беҙ яҙған ваҡытта бергә ҡушып, ошондай форма килеп сыға. Яҙунну. Яҙунну. Быны инде менә беҙ шәддә итеп яҙҙыҡ, сөнки менә сукун һәм мында хәрәкә. Яҙунну. Яҙунну тимәк, ул беҙҙең, ул уйлай, ул фекер йөрөтә, уның ҡарамағына шулай тип тәржемә итергә була. Яҙунну. Тимәк, менә беҙ ошондай формала хәҙерге заманда уны үҙгәрттек. Тимәк, шулай итеп, беҙ әйтәбеҙ, ғәрәп телендә икеләтелгән ҡылымдар, улар беҙҙең дөрөҫ булмаған ҡылымдарға инмәй. Дәреслектәрҙә унда индермәгәндәр. Әммә шулай да беҙ әйтеүебеҙсә, күреүебеҙсә, менә ошо миҫал нигеҙендә бының шулай уҡ үҙенсәлекле итеп үҙгәреүенең нигеҙендә сукундар ята. Һәм менә шул сукундарҙың тап ошолай осрашыуы һәм береһенең юйылыуы, хәрәкәләрҙең күсеүе нигеҙендә был форма беҙҙең саҡ ҡына икенсерәк. Шулай бит, менә беҙ әгәр ҙә шул уҡ кәтәбә тигән ҡылымды алһаҡ, беҙҙең ул осраҡта яктубу килеп сығыр ине, яктубу. Әммә был осраҡта яҙунну. Тимәк, бында сукунды күрмәйбеҙ. Икенсе хәрефтәге, менә
Як ту бу. Язунну. Олардың арасындағы сукунды біз ишетмейбіз де, язмайбыз да. Һәм шуңа күрә лә бұл әйтәбез инде сак кына икенчерәк формула үзгәргән дип. Артабан дөрес булмаган кылымдарды, калыпка ярашлы үзгәрмәгән кылымдарды караган вакытта, менә әле без беренче порода тирәһендә булган кылымдарды каранык. Һәм шулай ук менә бында беренче породага кагылышлы, әмма сак кына үзенчәлеге булган дип әйтәйгәндә кылымдарга туктап китергә кирәктер дип уйлыйм. Ул да булһа, әгәр дә безнең өченче тамыр хәрефе худынкы булһа. Беренче тамыр хәрефе тартынкы, икенче тартынкы һәм өченчеһе худынкы. Мәсәлән, шундай кылымдарның береһе ул да булһа рома дигән кылым. Рома ул безнең ташларга, рома. Ясендә безнең бул осракта и килә, рома. Ташларга, нимәләр алып, кемгәлер ташларга, уктан атырга һәм башкалар. Рома. Һәм менә буны үткән заманда шулай ук үзгәртеп караганда, ниндәй үзенчәлектәр булар икән һәм хәзерге заманда ниндәй үзенчәлектәр булар икән. Монда безнең әлиф махсура һәм я белән кагылышлы кагыйдәләр бар. Улар турында без бер тапкыр әйтеп киткәннек, әмма әле ентекләбрәк карап китәйек. Чөнки бу тап менә шу бер хәрефе худынкы булган хәрефтәргә инә. Әйдәгез без үткән заманда уны үзгәртеп караек. Уның өчен без гадәттәгесә берәй дөрес булган формула кылымды алабыз да һәм уны үткән заманда язабыз. Мәсәлән, бу осракта и менән булгас, җәләсән алаяк та һәм мәсәлән әйтәйек, мин ташланым, мин аттым дип әйтергә кирәк булһа, без ултырдым дигән форманы алабыз да әйтәбез, мин ултырдым. Мин ултырдым димәк, җәләс. Менә уны шулай язып торырга була һәм калганын кызыл менән күрсәтәбез. Чөнки булар безнең юылмай торган әйберләр, улар безнең һәр вакыт хаклана. Монда җимдең нөктәһен шулай ук куяк. Җәләсту. Хәзер инде без ошо җәләсә дигән кылымдың кара менән язылган тамыр хәрефтәре урынына рома дигән ро, мим һәм алиф махсураны куябыз. Беренчеһе ро, икенчеһе мим һәм өченчеһе алиф махсура. Әлегә без аны шулайрак куеп торабыз. Әйдәгез хәзер карап китәйек. Рома һәм менә бында без күрәбез алиф махсура ул гадәттә безнең һөйләшкәннек һүзнең адагында гына килә дип. Әмма шулай ук әйтеп киткәннек ниндәйдер сәбәптәр белән алиф махсуранан һуң берәй хәреф өстәлһә, бу осракта менә кылымның үзгәреше вакытында өстәлде. Ул осракта алиф махсура ягә әйләнә дип. Шуңа күрә лә бу осракта ул безнең ягә әйләнеп китә һәм безнең килеп сыга рамейту. Рамейту. Димәк, рамейту мин ташланым. Менә Коръән Кәримдә Аллаһ Тәала шундай мисал килтерә: "Иза рамейта ма рамейта инналлаһа рама." Бұл Бәдер һугышы турасында барган вакыйгалар менән бәйле. Без белүебезчә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинә калаһына күчкәндән һуң, дөресрәге Ясриб калаһына күчкәндән һуң, һәм бұл кала инде Пәйгамбәрбез күчү сәбәпле нурлы кала, Әл-Мәдинәтул Мунаввара дип аталгандан һуң, менә ошондай Мәккә калаһында яшәгән мөшриктәр менән һәм мусулмандар менән Бәдер исемле бер урында, шишмәлә дип әйтәйек инде, сыганак булган урында, һыу сыганагы булган, шишмә булган урында алыш була. Һәм менә ошо алыш вакытында мусулмандар ягында ни бары якынса 300 кенә кеше була. Мөшриктәр ягында, я булмаһа Мәккә калаһынан килгән мөшриктәр ягында 1000дән ашу кеше була. Ягъни көстәр бер дә тигез булмай. Әмма ошо алышта мусулмандар еңүгә өлгәшә. Һәм инде менә ошонда билдәле булуыса Пәйгамбәрбез бер ус ком алып, мөшриктәр ягына ташлай, һәм инде бул ком әйтүләре буенча ниндәйдер бер ком буранына әйләнеп, мөшриктәргә алышырга камасаулай. Һәм адактан инде Коръәндә ошондай аяттар килә. Бөтә кеше уйлай инде, менә Пәйгамбәр, Мөхәммәд Пәйгамбәр бер ус ком алып ташланы ла, һәм бөтә булган менә шуның нигезендә дип әйтәйин, шуның хөдәмтәһендә мөшриктәрне ниндәйдер кимәлдә шундай хәлгә калдырды дип. Һәм Аллаһ Тәала менә бында инде бул Аллаһ Тәаланың мөгъҗизәһе икәнен күрсәтер өчен ошондай аяттар ибара. Иза рамайта ма рамайта инналлаһа рама. Һин ташлаган вакытта һин ташламаның ысынында ти. Ысынында уны Аллаһ Тәгалә ташланы. Менә шундай һүзләр килә. Шуңа күрә лә Мөхәммәд Пәйгамбәрбез ташлаган ла бул Аллаһ Тәаланың зур мөгъҗизәһе. Һәм менә шунда тап менә без ошо рамайта, рамайту дигән кылымды гарәп телендә кулланылышын күрәбез ошо аятта.
Артабан әйдәгез ошо кылымды хәзерге заманда без һеҙҙең менән үҙгәртеп ҡарайыҡ. Хәзерге заманға килгән ваҡытта бында шулай уҡ беҙ уның беренсе порода булғанын белдек һәм йәсендә ий булғас, шул уҡ джәләсә тигән ҡылымды алып, хәзерге заманда беҙ аны үҙгәртәйек башта. Джәләсә тигән ҡылым, бында хәрәкәләрҙе ҡуймайбыҙ, джәләсә. Хәҙер беҙ ошо ҡылымды үҙгәртәбеҙ хәзерге заманда. Уның өсөн алдына, мәҫәлән, берәй хәреф ҡуябыҙ, ниндәй формула үҙгәртергә теләйбеҙ инде. Әйҙәгеҙ был осраҡта үҙгәртеп ҡарайыҡ, мәҫәлән, мин ташланым тип. Тимәк, мин ташлайым хәҙерге заманда. Тимәк, мин ултырам тип әйтер кәрәк. Уның өсөн беҙ алдына өҫтәйбеҙ әне. Беренсе тамыр хәрефте ҡуябыҙ сукун менән. Икенсе тамыр хәрефтең хәрәкәһе менән бында тора. Шуға күрә лә был кәсрә. Һәм өсөнсө тамыр хәреф беҙҙең хәрәкә булмаған осраҡ, ялға булмаған осраҡта ул дамма. Әжлису тигән форма килеп сыҡты. Хәҙер инде ошо әжлису тигән формаға ни бары ошо 3 хәрефте ҡуйырға кәрәк. Әйҙәгеҙ ҡуйып сығайыҡ. Был осраҡта беҙҙең беренсе хәрефе ро, икенсебеҙ мим һәм өсөнсөбеҙ әлиф маҡсура. Һәм нимә килеп сыға? Ҡарағыҙ, ар, ми, ә. Так, мында хәрәкәт тора. Менә ошо әлиф маҡсура. Һәм иҫегеҙҙә булһа, беҙ шулай уҡ әлиф маҡсураны әйткәннек, ул шулай уҡ йәгә әйләнеп китә ла, икенсе осраҡ, әгәр ҙә уның алдынан кәсрә килһә тип. Әлиф маҡсураның алдынан кәсрә килеү сәбәпле ул беҙҙең йәгә әйләнеп китә. Был осраҡта беҙгә был яҙырға кәрәкмәй, хәрәкәне һәм килеп сыға арми. Арми, тимәк, мин ташлайым. Йәрми, ул ташлай. Йәрми, тимәк, ул кеше ташлай. Тәрми, һин ташлайһың. Һәм башҡалары. Тимәк, шулай итеп, менә беҙ мында күрәбеҙ әлиф маҡсураның 2 осраҡта йәгә әйләнеп киткәнен. Беренсе осраҡ, әгәр ҙә унан һуң берәй ялға үҫтәлһә, икенсе осраҡ, әгәр ҙә әлиф маҡсураның алдынан кәсрә килһә, ул осраҡта шулай уҡ йәгә әйләнеп китә. Шулай уҡ беҙ һеҙҙең менән әйтеп китеүебеҙсә, ҡайһы бер осраҡта шулай уҡ беренсе пароданы ҡараған ваҡытта башҡа пародаларҙа ла булыуы ихтимал. Беҙ әйттек, әлиф маҡсураның йәгә әйләнеүе бар һәм йәнең әлиф маҡсураға әйләнеүе бар. Әйҙәгеҙ шундай бер миҫал ҡарап китәйек. Бының өсөн беҙ һеҙҙең менән беренсе пародаға ҡараған нәсиә тигән ҡылымды алабыҙ. Нәсиә ул беҙҙең оноторға. Тимәк, хәтерҙән юйырға, оноторға тигән мәғәнәне белдерә. Әйткәндәй, нәсиә тигән һүҙҙән башҡорт телендә лә бар, һәм шул иҫәптән ғәрәп телендә лә инсан тигән һүҙ килеп сыҡҡан. Кем ул инсан? Инсан ул кеше. Яғни кеше тигән һүҙ онотоу тигән ҡылымдан килеп сыҡҡан. Ни өсөн? Сөнки кеше онотоусан. Шулай бит. Кеше һәр ваҡыт нимәндер онота, уның хәтере юйыла һәм башҡалары. Шуға күрә лә йыш ҡына беҙ онотоуҙы ниндәйҙер бер ғәйеп итеп тә ҡабул итәбеҙ. Әгәр ҙә кеше онотһа, беҙ әйтәбеҙ, башыңды онотманыңмы тейбеҙ. Кемдер нимәне онотоп ҡалдыһа, уны әрләйбеҙ. Һәм ғөмүмән онотмаҫ өсөн беҙ һәр ваҡыт нимәнелер яҙырға тырышабыҙ һәм башҡалары. Әммә менә хатта ғәрәп телендә шундай әйтем дә бар. Белемдең бер насар яғы бар, бер генә насар яғы бар. Ул да булһа, ул онотола ти. Шуға күрә лә ғилемдең дә бер генә хатта насар яғы бар икән, ул да булһа онотола. Һәм беҙ әйтәбеҙ, менә кеше лә ул онотоусан, кеше онота. Һәм шуға күрә лә беҙ онотоуҙы ҡайбер саҡта күп осраҡта дөрөҫөрәге ҡабул иткәнбеҙ бер ниндәйҙер насар сифат итеп. Әммә икенсе яҡтан уйлап ҡараһаҡ, кешенең онотоусан булыуында ҙур бер мөғжизә, ҙур бер фәһем ята. Әгәр ҙә кеше барлыҡ әйберҙе иҫләй булһа, кешенең бит тормоштары һәр ваҡыт ҡыуаныслы, күңелле мәлдәрҙән генә тормай. Күп осраҡта кеше ниндәйҙер ҡайғылар кисерә, төрлө ауырлыҡтар була, күңелһеҙ ваҡиғалар була. Һәм менә ошо бөтә булған әйберҙәр кешенең хәтерендә һаҡланып барһа, кешегә бындай фекерҙәр менән, бындай иҫтәлектәр менән йәшәүе бик ауыр булыр психология яҡтан. Шуға күрә лә ошо яҡтан алып ҡараһаҡ, онотоу ул бер яҡтан ҙур мәрхәмәт Аллаһ Тәғәлә тарафынан бирелгән. Шуға күрә лә инде менә инсан тигән һүҙҙе беҙ әйтәбеҙ, кеше ул онотоусы. Кем ул кеше? Кеше ул онотоусы. Әммә беҙ әйтәбеҙ, менә шул онотоуҙың бер яҡтан насар яғы булған кеүек тә, әгәр ҙә ғилемдә онотабыҙ икән, был насар кеүек. Әммә икенсе яҡтан тормошобоҙҙа булған төрлө насар әйберҙәрҙе, төрлө ваҡиғаларҙы, төрлө гонаһтарҙы дип әйтәйек инде, беҙ менә шул онотабыҙ икән, был икенсе яҡтан бер Аллаһ Тәғәлә тарафынан бирелгән бер мәрхәмәт, бер мөғжизә тип шулай уҡ уны ҡарарға була. Артабан шулай уҡ әйтәбеҙ, ошо уҡ һүҙҙән беҙҙең тағы ла бер һүҙ килеп сыҡҡан, ул да булһа Ниса тигән һүҙ. Ниса тигән һүҙ ул ҡатын-ҡыҙ исеме. Башҡорт телендә Әнисә тигән кеше исеме лә бар. Яғни ғәрәп телендә Ниса ҡатын-ҡыҙ дип тәржемә ителә һәм Ҡөрьәндә әйткәндәй шундай сүрә лә бар, Ниса сүрәһе. Һәм Ниса тигән сүрәнең нигеҙендә лә ошо Нәсиә тигән ҡылым ята, яғни онотоу. Шуға күрә лә ыснапта беҙ әйтәбеҙ, менә кеше тигән һүҙҙә һәм шул иҫәптән ҡатын-ҡыҙ тигән һүҙҙә
ошо нәсия дигән кылымдан барлыкка килгән. Артабан менә бу кылымды үзгәрткән вакытта безне кызыксындырган өлеше ул да булһа хәзерге заман. Әйдәгез без ошо кылымды хәзерге заманда үзгәртеп караек. Уның өчен без беренче пародадан булган, а хәрефе уртаһында тамыр хәрефтә булган, хәрәкәһе дөртерәге фатха хәрәкәһе булган бер кылымды алабыз. Һәм уны хәзерге заманда әйтәбез. Бunda безнең зәһәбә дигән туры килә. Зәһәбә дигән һезнең менән бергә таныш булган кылым туры килә. Зәһәбә хәрәкәне монда язмаганда ла була. Зәһәбә. Хәзерге заманда әйдәгез без әйтеп караек, мәсәлән, мин онытам дип. Оның өчен без әйтеп карарга тиешбез зәһәбә бару, мин барам дип. Димәк, өстәйбез әне, чөнки мин беренче тамыр хәреф хәзерге заманда һәр вакыт сукун менән, урта тамыр хәрефнең хәрәкәте монда тора. Димәк, без моннан куябыз Һуңгы хәреф монда әгәр дә безнең ялгау булмаһа, димәк ул дамма. Һәм килеп сыга әзһәбу. Хәзер инде без менә шул нун, син һәм я хәрефләрен зәл, зәл, һә һәм бә хәрефләре урынына куябыз. Димәк, беренче хәреф нун, икенче хәреф син, өченче хәреф я. Хәзер укып карагыз. Әнсәй, әнсәй. Монда безнең укып булмай. Фонетик яктан без күрәбез, мондайдыр кытыршылык. Шуңа күрә лә әгәр дә яның алдынан фатха килһә, менә ул шундай осракта без әлеге вакытта күрәбез. Яның алдынан фатха килһә, бу осракта безнең ябыз әйләнә алиф максурага. Ике нөктәне юып ташлайбыз. Монда без хәрәкәне алиф максура булган шулай куймайбыз. Һәм килеп сыга әнсә. Әнсә димәк мин онытам. Гарәптәр әйтә ла тәнсә диләр. Димәк онытма. Ла тәнсә, онытма, һин онытма. Ла тәнсә. Менә шулай итеп без менә бу осракта күрәбез алиф максураның ягә әйләнеп китүен һәм яның киресенчә алиф максурага әйләнеп китү осрактарының да гарәп телендә булуын. Гомумән әйткәндә алиф максура ул һәм я язылышы бер-беренә охшаган, әмма айырмаһы шунда, яның астында ике нөктә бар, алиф максураның астында ике нөктә юк. Һәм инде без беләбезсә, яның алдынан һәр вакыт кәсрә килә. Әгәр дә без шунда яны күрәбез икән, үз адагындагы алиф максураның алдынан фатха килә. Бына тап шуларга карап кына бу ике хәрефте айырырга була. Кайсы бер урындарда дип әйтәйек инде, кайсы бер басмаларда, гарәп китапларында кызганычка күрә, уның икесендә лә нөктәнең булмауы ихтимал. Яның астында ла һәм шул ук алиф максураның астында ла нөктәнең булмауы ихтимал. Шуңа күрә лә бу осракта буталмас өчен унан алда килгән хәрәкәгә карарга кирәк. Артабан дөрес булмаган кылымдарды карауды дәвам итеп, без һезнең менән беренче пароданы карап сыктык дип әйтәйек. Әйдәгез без һезнең менән хәзер беренче пародадан булмаган башка кылымдарды караек. Мәсәлән, 4нче пародага туры килгән арада дигән кылымны караек. Арада. Арада дигән кылым ул безнең теләргә дип тәрҗемә ителә. Нимәндер теләргә. Мин китап укырга теләйм һәм башкалары. Димәк, ниндәйдер кимәлдә модаль кылымдарга инә дип әйтсәк тә була. Һәм бу безнең 4нче парода, әмма без күрәбез ул шаблонга әллә ярашлы түгел. 4нче парода икәнен без нибары менә ошо беренче өстәлмә алиф, хәмзә һәм фатха күреп кенә уны билдәләй алабыз. Хәзер без аны башта үткән заманда үзгәртеп караек. Мәсәлән, мин теләнем дип әйтер өчен ничек итеп буны әйтергә икән? Бу кылым дөрес түгел икән без күрәбез, чөнки тамыр хәрефләре улар менә өсәү, һәм менә бында без уның уртанчыһын алиф икәнен күрәбез. Ягъни һуңгы хәрефләрдән. Шул сәбәпле бу безнең дөрес булмаган кылымдарга инә. Гадәттәгесә без ошо пародага туры килгән. Бunda инде тамыр хәрефе юк пародаларда, шуңа күрә ошо 4нче пароданың ниндәй булса да кылымды алып, һезгә таныш булган үткән заманда үзгәртәбез. Адактан ошо тамыр хәрефләрне без тик шуның урынына гына куябыз. Без һезнең менән караган таблицала 4нче пародага нигез итеп әрсәлә дигән кылым бирелгән. Нимәндер ибәрергә, әрсәлә. Хатты ибәрергә һәм башкалары. Әрсәлә. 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 Хәзер инде ошо кылымдың без калдырабыз алифте, хәмзәне, хәрәкәләрне калдырабыз. Менә үз хәрефте алыштырабыз ра, алиф һәм дәгә. Димәк, беренче хәреф белән ра. Ра. Икенче хәреф белән алиф. Өченче хәреф белән дәл. Өченче хәреф белән дәл. Хәзер инде иткә төшерәбез безнең кагыйдәләрдә алиф, вау, я булган yerдә уның өстендә яшерен сукун. Артабан икенче кагыйдәбез безнең
Бұл сукундар, бұл кылымда сукундар осырашмай микән, безгә шуны карарга кирәк. Һәм без күрәбез, ысынлап та бұл осыракта безнең 2 сукун осыраша. 2 сукун осыраша, бына улар. Без әйттек, әгәр дә уларның береһе яшерен сукун булһа, ходынкы хәреф менән, ул хәрефе менән бергә куша юкка сыга. Шуңа күрә лә менә без уртанчы хәрефте юкка сыгарабыз. Хәзер безнең тагы ла бер кагыйдә бит исебезгә килеп төшә. Хәзерге заманда уртанчы тамыр хәрефтең, менә ул уртанчы тамыр хәреф, безнең менә бу уртанчы тамыр хәреф. Уртанчы тамыр хәрефтең хәрәкәте югалырга тиеш түгел. Димәк, менә монда без күрәбез үткән заман. Шуңа күрә лә менә монда без әйдәгез алагына өстәйек берәй хәрефте. Мәсәлән, безгә әйтергә кирәк икән мин дип. Димәк, монда без сукунды куеп, һәм монда безнең туны өстәйбез. Һәм монда инде безнең 2 сукун түгел, ә тагы 3 сукун осраша. 3 сукун осраша, әлбәттә безнең урталагын юябыз. Тагы 2 сукун калгас, без уның беренчесен хәзер юырга мәҗбүр булабыз. Беренчесен юябыз. Һәм безнең монда шундай форма килеп сыга. Монда безнең үткән заман булганга күрә лә, менә монда сукунды югас, онда фәтха куябыз. Безнең мен ултырага әйткәнек. Үткән заманда әгәр дә без хәрефтең өстендәге сукунды юябыз икән, уның урынына фәтха куябыз. Һәм безнең килеп сыга аратту. Аратту. Димәк, менә шундай вариант килеп сыкты безнең аратту. Аратту. Аратту димәк, мин теләнем үткән заманда. Аратту, мин үткән заманда нимәне эшләргә теләнем дигән форма. Артабан ошо кылымда әйдәгез хәзерге заманда үзгәртеп караек. Ошо кылымды хәзерге заманда үзгәртер өчен без 4нче пародага туры килгән кылымдың алып, уны хәзерге заманда язабыз. Уның өчен шаблон буенча безнең юрсилу дигән вариант бар. Юрсилу, без шул ук вариантты язабыз монда. Юрсилу. Беренче өстәлмә хәрефтә кызыл менән куйдык, артабан хәрәкәләрдә лә без кызыл менән куябыз. Ни өчен? Чөнки улар безнең һәр вакыт хакланырга тиеш. Ул безнең үлчәмдең күрһәткечләре. Ә менә бу кара менән язган тамыр хәрефләрне без хәзер ра, алиф һәм дәлгә алыштырабыз. Димәк, беренче ра, икенчесе алиф, өченчесе дәл. Хәзер инде искә төшерәбез, без алифты язгач, уның өстендә мотлак рәвештә сукун икәнен. Артабан икенче кагыйдәбез, 2 сукун осраша микән карайбыз. Осраша. 2 сукун осрашу сәбәпле без инде алиф менән булганын, димәк, яшерен сукунды хәрефе менән куша юып ташлайбыз. Артабан 3нче кагыйдәне искә төшерәбез. Бу хәзерге заман. Хәзерге заманда урта тамыр хәрефтең, бу соракта урта тамыр хәреф ошойны үзе югалса ла, уның хәрәкәте югалырга тиеш түгел. Менә уның хәрәкәте бу соракта без күрәбез кәсрә ине. Үлчәмгә ярашлы. Хәзер ошо кәсрәне без югалтырга тиеш түгел, без шуңа күрә лә үзенең алда торган хәрефкә күсә. Менә монда сукун тора ине. Уны без шулай ук сукунды юып алыштырабыз ошо кәсрә менән. Һәм килеп сыга инде безнең ю, монда безнең ю, ри һәм ду. Әмма без тагы әйтәбез, ошо хәреф юылгас, уның урынына ошо кәсрәгә яңгырайышлы булган хәрефте, я булма яне һудынкыны өстәйбез. Һәм килеп сыга безнең юриду. Димәк, безнең менә шундай юриду дигән вариантты килтереп сыгардык. Юриду. Димәк, ул безнең хәзерге заманда 4нче парода. Димәк, шулай итеп, менә безнең менән беренче пароданан һәм дә шулай ук 4нче пароданан булган дөрес булмаган кылымдарның үзгәрешен каранык.